Bonsoir. Alors, comme le segment s'appelait Tout feu, tout femme, j'ai décidé de porter la flamme ici ce soir. Je commence par une petite lecture de quelques petits poèmes doux de Marie Huguet. Mais elle nous avait dit ça serait chouette si vous lisiez quelque chose d'une poète qui vous inspirait. Pourquoi Marie Huguet? Parce que c'est la première poète femme québécoise que j'ai découvert. J'avais 18 ans. Je me couche en toi et je reste inassouvi comme le plus pur hiver qui reste sans bruit. J'ai fait cette démarche apaisante de te dessiner à chaque souvenir qui me revient comme un matin fragmentaire, comme une avance vers la mémoire entière de ton visage. C'est beau. De cet hiver, je ne voudrais pas me souvenir. Froid d'outre-tombe, lumière creuse usant l'horizon, odeur d'essence élan des marages des voitures, les passants ne sont qu'un œil au ras du foulard. J'entends le gel nervurer la ville, la faire craquer de partout, grincer sous ses jointures. Nulle part où marcher en silence. Nulle part où respirer. Entre deux jours de verglas, peut-être faudra-t-il se résoudre à dormir un peu, à s'immobiliser au centre du cercle de givre et à s'offrir, toute crue, au vent qui décrasse. Après, on verra bien ce qu'il en restera de moi. Quand le délire s'enfarge dans les marches du présent et que le temps kaléidoscope s'en mêle, quand la boussole perd le nord et que le sud ne sait plus où donner de la tête, quand l'échafaud de la misère produit plus que le champ ou l'usine et que nos rêves se massacrent à grands cris dans les journaux, quand la planète écorche l'horizon de couleurs barbares et que le ciel gris nous plombe le cœur en deux, quand des femmes, ici, ailleurs, tissent à l'envers la trame de leur bonheur, que des hommes, jour après jour, plient les genoux plutôt que de marcher, que des enfants meurent de fatigue ou de hasard, et que personne, cette nuit-là, ne les pleure. Il faudrait savoir danser. Quand tu dis « je te quitte, je ne veux plus de toi, je ne veux plus de toi ». Quand mon corps en charpie se défait sous mes doigts, que je gèle à pierre fendre sous les draps de ma vie, quand l'amour se déglingue à n'importe quelle heure comme une horloge mal crinquée, mal montée, quand je ne sais plus si je suis à côté de mes pas et si mon souffle est vrai ou s'il ne l'est pas. Je voudrais savoir danser, si je pouvais seulement danser. Danser. Dans le vertige même du désastre, jusqu'au bout du vif, de l'aigu, de toute ma soif, ma folle faim du monde, par tout ce que je porte de fibres et d'atomes, avec soubresauts, hoquets et secousses, même brisés, ridicules et complètement désarmés. Il faudrait, je voudrais, je veux danser. Danser, danser, danser encore, pour le noir de nos nuits et la nuit de nos inavouables disparitions, pour nos courages moribonds, nos espoirs fragmentés, nos désirs si furtifs qu'à peine on les entend, pour l'abandon des épaves au hasard des traverses, la fuite de nos mains au moment des promesses, nos maisons de carton tombantes au premier vent, nos champs mouillés de brume où se perdent nos voix, et pour ce reste de temps qu'il me reste sans toi, tout ce reste de temps qu'il me reste sans toi. Danser, danser, danser encore, jusqu'à ce que la fête sans diable, que la fête sans diable, et que la terre tournoie, que la terre tournoie, que la terre tournoie.
Danser, danser, danser encore pour la fragilité des roses, l'éphémère qui nous tue, pour toutes nos carcasses frêles, tous nos regards perdus, pour nos cœurs éclatés, tous nos cœurs éclatés, et pour ce carnavalesque besoin d'amour. Danser, danser, danser encore, jusqu'à ce que la fête s'endiable, que la fête s'endiable et que la terre tournoie, que la terre tournoie. Danser, danser, danser encore. Un microscopique petit poème pour terminer. Vois-tu le délicat lassage des mots autour de nos chevilles? Oh, le fin, le bel ouvrage. Merci beaucoup.